Pour toi, Lounès, lorsque les ténèbres engloutissent la clarté avec la hargne et la boulimie de la bêtise, et que l'on assiste amer au greffage morbide de l'identité millénaire, alors le mythe devient réalité, et ses démons nous agressent à chaque instant. Nous refusons de plier, le greffon ne veut pas prendre, et les bourgeons éclosent plus bas avec la rapidité et la force de la vie qu'on étouffe. Nous n'aurons de paix que lorsque nous vivrons avec nous-mêmes et que nos ancêtres cesseront de se retourner dans leur tombe. La négation nous offusque à en mourir. Les tréfonds de notre âme en sont martyrisés. Matou Lounès, tu chantes tout haut ce que tes frères ressentent tout bas, victimes que nous sommes d'un système où le mot liberté veut dire liberté des uns à disposer des autres. Tu es un baume au cœur outragé, une preuve vivante de notre inénarrable attachement à rester debout. Le chant vient de ton âme et ta voix gonflée de rancœur et de colère nous réchauffe les os. Nous entrevoyons Taous Samrouche traverser les cieux de notre pays en compagnie d'un guerrier numide. Les tatouages de nos mères deviennent alors vérités absolues. Rien d'autre ne saurait ni ne pourrait nous guider. Lounès, tu nous as rappelé avec bonheur que même lorsque l'on perd son sang, l'atavisme se régénère. Y a-t-il loi de la nature plus belle ? La confiscation de notre liberté par ces gueux qui nous gouvernent a fait de notre peuple un troupeau malade, où les meilleurs ont disparu, isolés ou vaincus, et les médiocres ont pris des allures d'astres scintillants. Pleure, ô Vestale. Chante-leur, Lounès, que la démocratie a été le premier goût dans nos bouches, que nous l'avons tété au sein de nos mères. Chante-leur notre soif de justice. قولي غار نار جاسر من سنة الصغار أمس درار وريحك مخص يغرى يزوار قولي غار نار جاسر من سنة الصغار أمس درار وريحك مخص يغرى يزوار هافوس للبطل يسوى القم الغلس للشار إلا صلصة مسنودم يغمى يجون جار شكر نسدين نتصعرف تموت الجزاير شكر نسدين نتصعرف تموت الجزاير ذو غرم ذو غرم ذو غرم. Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée infaite. Et c'est pour cela que je me sens franchement
le patriote de toutes les patries opprimées. سكوتة قرض مستحيلة ويضارني جهدن أحصوت الحضر ردي للشوال الون. سكوتة قرض مستحيلة ويضارني جهدن أحصوت الحضر ردي للشوال الون. اسمار فرصن ذي مسل الرقص دستر مازال. اسمار فرصن ذي مسل الرقص دستر مازال. هذا من البحار نشوى ذيك وداين. هذا من البحار نشوى ذيك وداين. À mes frères, à l'Algérie entière, des montagnes du Djurdjura jusqu'au fin fond du désert, montrons notre courroux, montrons que nous nous aimons, mais sans porter atteinte aux consciences, mais porter un coup fatal, décisif, à ces soi-disant opposants, à ces fainéants de la nation qui se pavanent dans les salons de l'Occident et qui nous embourbent debout de désillusions, et à ces gens sans entente qui sèment le trouble et la honte sur cette terre prospère, très chère, où beaucoup de mères ont souffert. Qu'ils se taisent, qu'ils se taisent, et qu'ils se taisent. سيفرين خاس يرهر بغليظ محمد عكيد يسلكن. حدر ذاك دلتي زريل القار كان سيدي ويذن كيسو السنن الله واكبر الله. خذ سيثنا فاو عقلك ذي الخلوة مسبسي لكيف ضع رفيقيك. تسمو قول كان القبلة ذي الكعبة الشريفة ذني ثنين تسافديك. كذا قروك ذي القاع والسمحة سهرة سلكاني سيدي الشيخي الله واكبر الله. اخذوك سنفخان جسني مثلك شكران وسفجو غير ثيرة ولكن فضن. جارس النبريد نجريد مادي للصدر تساكيد تعيشي دمعش تنسل وين تصرضي فهم سمنيت السريس قلب السنيد كبرس دم كفريوان. الهيد الشغلي مقلب في السفوان طين سفراوي كمول اللقواش وخصان. ورس الفسوس والجيبيك البيك نشيطة فوسيك خاص فرق ذيك المدانن. وين بياص نغني فيك الناقص عمر الفوشيك الحلال اساسي لعبن. ورس الفسوس والجيبيك البيك نشيطة فوسيك خاص فرق ذيك المدانن. وين بياص نغني فيك الناقص عمر الفوشيك الحلال اساسي لعبن. ورس الفسوس والجيبيك البيك نشيطة فوسيك خاص فرق ذيك المدانن. وين بياص نغني
شلوي بيدي حرة الشحنة من واتيبوين شلوي بيدي حرة الشحنة من واتيبوين اكزيلان ذي فلاوان اكزيلان ذي فلاوان نلحو مبريد يغول اشال ويتي حران فوران يغفلان غفول نبوي يرد النجماثن انت كني تسقجل وغيول نبوي يرد النجماثن انت كني تسقجل وغيول شلوي بيدي حرة سلعبي سيب هريم السيد بوسني طاسك نطل برات مورث نسن 20 تبغ نارانو ميم متشن طاسك نطل برات مورث نسن 20 تبغ نارانو ميم متشن تامدي تجرى ولا تامدي تجرى ولا ايد نجمة بغسان نسن اسوالي غاسوالي ويبني الطفنا خاوي اسوالي غاسوالي ايدود ومسمني بي اسوالي غاسوالي من مارت يا ومرمي اسمعتني ضبط الموت ذوك عطاس يتسمو قرن
اسما كان تعرف الساروت دي زمالي تقلبان يوغال ميتشوفان تسونت غلقان تبورت الفرسان اسما كانت نجرث الموت لا قرسالة يقيمان اسما كانت نجرث الموت لا قرسالة يقيمان عيدو دموس من يمين اتولي غتولي من المرد يوض من البير اتولي غتولي في غرمة نواتي صغانا اتولي غتولي في رصيغ نواتي بوبانا اتولي غتولي اشبغ انا غسل المدانا اتولي